Halo, selamat pagi. Saatnya bike check. Ini kendaraan dinas Icam, Polygon Ben R2. Awalnya pengen beli road bike, tapi karena istri minta kalau setiap sepedaan si kecil harus ikut. Terus dengan pertimbangan juga waktu beli ini ke Rodaling, disarankan pilih yang Ben saja karena rangka Ben lebih kuat. Kalau untuk Stratos misal belum pernah ada yang pakai boncengan. Nih tempat boncengannya. Terus Ben R2 dibekali grup set Sora. Tapi untuk crank ini upgrade ya, dari yang non series. BB-nya juga masih BB kotak ke Holotech pakai crank Sora. Kalau crank orinya itu di 4634T. Kalau ini ke 5034T. Terus BB pakai lepasannya S5 RS500. Ban juga ban dari yang 650B kali 46 ke 700C kali 28. Bannya pakai punyanya S5 Kenda Kaden. Rimsnya pakai rimsnya S2. Terus sama kalau untuk bagian pengereman pakai Tektro, tapi masih mekanik. Cuma kelemahannya itu yang bagian depan. Kalau dipakai buat ngerem itu sering bunyi, terus juga kurang pakem. Tapi karena gaya pengeremanku yang hard, jadi lebih ngandelin otot jari. Dulu sempat pernah pakai yang hidrolik itu malah takut kayak kejelungup. Terus pakai ini agak menurut tapi lebih nyaman. Ini sekilas penampakan dari Ben R2. Ini yang dibahas size S ya. Ini dia penampakan kalau sudah terpasang. Boncengan pakai brand Polysport. Material plastik tebal, tahan beban sampai 20 katanya. Terus kalau misal pakai ini nggak usah pakai speed yang kenceng-kenceng, karena tujuannya itu gue cari sarapan. Jadi pelan-pelan, paling di 20. Karena masih takut kalau misal ada jalan rusak terus mbak beban anak, ini goncangannya cukup kenceng, ngeper banget. Tapi sampai saat ini aman-aman saja. Nih sproketnya Ben R2 11x34. Kalau nanjak-nanjak enggak perlu susah. Oke. Cukup sekian. Terima kasih.